But mi tëë mi cä lo̱k kä ji̱ kä cä nyin ku guic la ti kɛ dueer. Ŋa̱c jɛ ɣöö dee raan dɛp. La go̱o̱r rɔ duɔ̱ɔ̱m bäkä cäŋ guic yɛn ɛ ɣöö nɛmɛ thil mi dee nuŋ thi̱n kä thil duɔ̱ɔ̱p bi ben kä. La muɔc rɔɔd duɔ̱ɔ̱m bi ben kä rɛc. Ɛn ɛn walɛ go̱o̱r rɔ bä ruac kɛ yɛn my community. Kɛ decision in cä mɛk. Mi dɔ̱ŋ dee raan ɛn ɛ cä disappear. I̱ kiɛ cä bath. Ta̱a̱ nhiamdun ni wän. Mi tɛm bä jawä cien bi te nhiamdun. Cien dee li̱i̱ni rɔɔdä. Dee la reason. Kɛ ci yɛn bi lɔ diɛɛr. Lat history ti kɛ ɣöö Facebook dä nɛmɛ payɛ jɛ lɛp. Ci jɛn Facebook dä mëë tuɔɔk kɛ Facebook ni. Kɛ ɣän mi ci decision ca mɛk, ca mɛk. Facebook ca päl. Mëë ci kɔn ben tekɛ ko̱r kä South Sudan ala duŋ ka tuɔ̱ɔ̱m mëëdan. Cɔl luny rɛc kä Facebook, kä cä Facebook dee ca gäk, ca delete. Mɛn luɔ̱ny jɔk. Kanɛ lɛ go̱r wä bo̱o̱k kɛ Facebook ɛ dɔ̱ŋ. Mi ŋa̱ckä a jɛ nɛy ti ŋuan. Cä ben kɛ Facebook mɛ, Facebook mɛ la guɛc ni jɛ nɛy tin dɔ̱ŋ. Tin ta̱a̱ kɛ tɛr kɛ kɛ ki nɛy tin dɔ̱ŋ ciɛ dee ŋa̱c ɣöö i̱ cɔal i̱ yomdiɛn, ca cɔl i̱ yomdiɛn tëëk i̱ ciön mi dɔ̱ŋ. Riet ni jɛ yomdiɛn inyɔk. Mëë ci dhɔran cɛ tekɛ riɛk ci na nyieny kä Katum. Cä luny jɛ köö ba ben guic ɛn ɣöö wec gua̱a̱r wëë di. Kiɛ riɛk mi ni̱n di. Kɛ ku kɔn kɛ la guic kä la video kiɛ kɔn ka guic kä video ni ɛn situation bi kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö wëë di. Sometime ci puɔn kɛ thuk. Kɛ ɣöö lat kɛn kɛ na but mi ci picture ciɛ nɛn kä ci video ciɛ nɛn. La cua ciɛ ci nɛn kɛ waŋdu cua go̱r ɔn bä luny kä Facebook. Kɛ ɣöö bä riɛk kɛ tuɔɔk dhɔran kä Katum. Ba guic ɛn ta̱a̱ wäkɛ jɛ. Mi riɛk tɔɔt kiɛ riɛk bi di̱i̱t. Cua cu luny kɛ jɛn Facebook ɛmɛ. Ni tëë ŋäc jɛ ɛlɔ̱ŋ ni wal cikɛ duɔth kɛ Facebook ɛmɛ. Ni ti kui̱cä bä raan ŋäcdä bä jɛ ben tuɔk kɛ Facebook ɛmɛ. Kä Facebook ɛmɛ thil ti cä la̱t thi̱n. Cä bɛ la̱t ni Nyiriɛŋ. Ɛn bä ben kɛ mɛn bä kɛ kä Facebook. Cia nɛn pan. La cä ben kä live video. Cä wä kä Melbourne. Ala ɛn tɔ̱ kä Melbourne. But ɛn Melbourne ji̱ dit ji̱dɛ. Nyiee biɛl a tin ku la guɔ̱r kä tin tiani. Tikɛ kä Melbourne. La gir ran kɛ thurbil bɛ wä, but ɛ 1 hour. Kamdä. Dɔ̱ŋ tëë nɛy ti bi ga̱a̱c. Kɛ last month cä ben kä live video kɛ kui̱ Nyan Ciɛw Nyandɔc. Cä ben kɛ kui̱ Nyan Ciɛw Nyandɔc kɛnɛ nɛy ti ci kɛn kuëth. Nyan Ciɛw ram ŋäc yɛn ɛ ɣöö la nɛy ŋua, nɛy ɛ gak kɔnɛ jɛ. Run tëë ci duɔth jɔk. Tëëkɛ document ti cä nyoth pan. Cä yɛ naŋ kä court. Kɛ cɛ nɛy kueth kä live video. Cɛ guɔ̱r kä cɛ kɛ kueth. Cɛ manda jɛ cɛ kueth. Amäni gaatkä. Ca wä kä court nɛ kɛ 2 years kä court. La bäkɛ ni wecdiɛn mi cä kɛ nöŋ kä court wecda guamɛ. Kɔnɛ jɛ ɛ la kä kamda kɔnɛ kumɛ. Ci nɛy rɔ dee nɛn. Mi cɛ thiek ɛ gua̱a̱m mi ta̱a̱ thi̱n. Dee yɛn. Kɛ ɣöö ɛn mi la latdɛ kä Facebook cɛ gɔ̱r jɛ ba screenshot. Cɛ lat kɛ live video ba la̱th kä USB. Anything mi cɛ lɛl. Data mëë kuethä. Mi cä wä ba kä live video. Ciɛ mari la bä kɛn. Ɛ ta̱a̱ kɛ dämaar mi gɛn ruac mi ti nɛy kɛɛl gɔmɛ. Kɛ wat kä ti kɔ̱kiɛn. Mi ca nɛn kä live video like that. Kɛ ɣöö dee tekɛ mi dee la̱r nyan ciɛw la dɔaŋ kɛ duelä. Ba telephone ba jɛ ben käp kä. Mëë ca wä nɔ nyan ciɛw dee go̱r kɛ puɔ̱nydä la ɣän la wakä community every day ci nyan ciɛw cɛ community päl. Ca bi. Ɛn wanɛ jɛ kɛ live video ca nhɔk. Cä wä tëëk dup ti ŋuan na nak kɛ kuɔn. Kun mi ci yɔt kä cɛ ji̱ leny. Wec ti nɛy thi̱n. La kɔk wä lia̱a̱ thi̱n. Wä lɛ mɔ la gui̱cɛ la kuän la kuändiɛn kɛn kuɔn. Cä dee wä kuändiɛn kɛn bär. Kuändiɛn kɛn kuɔn. I̱ yɔpɛ cu ben. Bɛ duni yu kuany thokdɛ pucɛ thokdɛ kä camɛ jɛ kä pucɛ thokdɛ. Yɔk run waŋ bɛ ki̱ri jɛ cɛ cuɔ̱ŋ cök nhial jɛ tɔ̱ gɛny cɛ thɛth thar. So ni ciɛ rɔɔdɛ dee lɛ näk ɣöö nɛnɛ. Ilan lɔ kun lɔ go̱r ilan ilɔ wuu duel duay jɛ. Ɛn derɛ mi go̱r derɛ yu jek derɛ yu jek mi näk ikun. Mëë yi nyan cɛ wä nyan kɛ dup ti cɛ tɔ̱tɔ̱. Ɛ ca wä nɛn ɣöö ba go̱r kɛ police. Kä nyan cɛ wä ca go̱r kɛ police ci police jek. Ci min ci nɛ lat kɛ police ci nɛ lat ti nɛ kɛ 2 years in. In ti ben ci nɔ dɔr kiɛ tin kɔn kɛn dee diɛn ni thuɔ̱k kä kumɛ. Mi ci ram mi dee thiee kɔkɔ. Ci ram mi la family cäŋ kä nɛy guamɛ. But kɛ buay lɔcda. Cakɛ nyan ciɛw dee gɔany. Mi cɛ te mi ci wä cuit. Mi ci wä cuit. Guämi kɛ tin cɛ wä thi̱n. Cäŋ cɛ wä stuck dee duɔ̱p ɛ nyan ciɛw. Ɛ ca mɛ dɔɔr ram mi ci mɛ dɔɔr ɛ wut. Kä cikɛ wä jek kä ci wut ɛ wä nyɔk ba̱ny piny. La ka̱n i̱ yio̱k kä ba kööt. Nyan ciɛw la tem jek kä ticket. Bɛ wä kä Africa. Mi tekɛ kɛl kɛn dhol ëë cɔal i̱ kɔat. I̱ ɛ man cuaadä. Kä nyan cɛ la nyieeny nɛ kɛ ko̱r in ko̱r. Jɛn ɣöö bi nɛy ruac. We are family. Ci nyan ciɛw. Ci nɛy cuoth guänh ti ciɛ tɔ̱tɔ̱. Cɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi jiɛk kɛ nyan ciɛw ca go̱rɛ jɛ ba la̱t kɛ kumɛ. Cakɛ nyan ciɛw cakɛ jɛ pälikä. Cɛ rɔ ko̱n nɛk kɛ gat tɔɔt dan la gurä la nyinɔm. La jälɛ kɛɛl ki bee dhɔr nyinɔm. Kɛ kɔn ti nɛy kɛ maar maar a wi̱c ɛmɛ cäŋɛ jɛn man ciɔadu min dieth kɛ kɛl yɛn ɛ cɔwdu. Cäŋ kän yɛn da̱k yɛn ɛ wut ɛ ti kɛl yɛn ɛ jɛn gua̱n dhɔaaru kä lo̱k man ciɔadu dee yɛ lo̱k kä dee ŋuɔ̱t nyuur kɛl yɛn cɔwdu. But cä nyan ciɛ guic mi ca wä guic kä thätuecin ti tin tëë thi̱n gua̱a̱mɛ. La wa tekɛ yiey. Bä nyan ciɛ bä jɛ pälikä. Cäŋ mɛ ti nɛy rɛy gak gakni ti̱ti̱. Dee nɛy gak ɛ tämɛ kɛ telephone kiɛ dee mi ca lueek nɛmɛ cän go̱ri bi lɛl kiɛ nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ lot kɛ ji̱. Kɛ tin kɔ̱kiɛn ti lätdɛ kä community. Dee nɛy gak bat la ŋuɔ̱t lat jɛ kä duɔ̱ɔ̱r. Ni dhɔl kä ti̱ti̱ la gaatkɛ. Jakä jɛ yio̱o̱k kɛn. Mi tëë mi ci cuit. Ɣän la ruac la gak kɛ kɔn nyan ciɛw kɛ duŋ dhɔl Africa. Jɛ la kiɛ dhɔmɔ kɔn jɛ. La mi cɛ kɛ wä det kä dhɔl. Muɔ̱ɔ̱k a wä da̱k bɛ ben kä la video bɛ kɛ kueth. Bɛ wä kä family member ɛn payɛ jek. Kiɛ cieŋ nɛy ti cɛ wä jek thi̱n kiɛ cɛ ca̱ŋkɛ bɛ kɛ nööŋ kä la video. La lueek ji̱ nyan ciɛw cɛ gua̱a̱ ruac mi cɛ nɔ. Cu na wi̱i̱ a kueth kä la video. Mɛn dɔ̱diɛn cien go̱r community bi na wi̱i̱ a ku bi cɔw na dhol lat kiɛ bi ŋa wä lɛl ɛn kiɛ bi ci kɛn gɔw. Nɔmɔ la cian kɛ na. You don't need to do that. La lueek jɛ nyaman ciɔdɛ. Nyan ciɔ la wee nya waydä. Ala ɣöö maar mi ɛ waydɛ ca dee lɛ kuɛn ɛ nɛrɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ rual. Kä mi ɛ nya waydɛ ciɛ cɛ a cal gat. Mi ɛ nya waydɛ ciɛ cɛ gat cal dhɔrä. Ban maar mɔ thilɛ jɛ. Jɛn ɛ nyaman ciɔdɛ. Kä ciɛ waw kä ciɛ mandin. Mi cäŋ thilɛ maar mi bɛ tuɔm thi̱n. Kɛ kɔn ciɛ mandin. Ɣän ba walɛ nyan tiɛt cɛ män kɛ ɣöö kueth ji̱. Bakɛ warɛgak duŋ mi pay i̱ gɔ̱r cɛn dee ben kä la video walɛ. Dee ben run kɛ ɣöö niɛn lät niɛn ɛ dhɔr mi. Niɛn ɛ dhɔr gua̱a̱t dhɔr nyalia. Niɛn ɛ raar thi̱n mi nan ci nɛ cu ben ciet tut. Kui̱ luɔc ɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋä. Ɣän bä ben kä mɛn kulɛ ben kä la video kɛ dɔ̱ŋ tëëk ram ci video ni kä tëë thiaŋ cikɛ cɛ kɛ nɛn. Kä why I come on live. Kä why cien nyan ciɛw cien bi kueth ɛ tämɛ. Ɣän cä jiɛn pan la ɣä go̱o̱r ɣöö nyan ciɛw. Bä wä gaak kɛ jɛ nyan ciɛw la ruacɛ kä la video. Tëëkɛ video mi cɛ lɛl la ɣöö tëëkɛ män Melbourne gua̱a̱mɛ ti kuethɛ kiɛ ti kuuthɛ. Kɛ wut mi näärä mi kuɔ la wä kɔn näärä kɛ tɔ. Wut ëë latdɛ cäŋ ëë ɛ näärä mi tëë mi näk jɛ bä dee wi̱i̱ thi̱n. Ɛ jɛn maarɛ kɛɛl ɔ mɛ tekɛ jäk kɔn ɛ jɛ. Ɛ näär gua̱n dhɔaarä. Cɛ ben kä la video. Ben a ben jiök ɣöö tëëkɛ män gaa jiök. Ti ca lep group ɛ ciɛ waw. Ti ca dieth gaat ɛ ciɛ waw. Ikä ɛ ŋak ɛmɛnɛ ikä kä bɛ ciötkiɛn lat ikä bɛ cɔw bɛ kɛ lat. Ram mi ci na näk. Cɛ nyit ti tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ kuën ŋuan kɛnɛ. Jɛn ti tëë män ciɛ läŋ ti lɛl kɛnɛ kɛ nyit ti ciɛ ŋuŋu cɛ kɛ mat in lɔw kɛ ciɛ läŋ kɛ ma ŋut dɛ kɛɛl kɛ ŋu kɛ ŋu cɛ na dɔl in guamɔ. I̱ tëëkɛ group mi ca lɛp ɛ wuni gaa jaak tɔ̱ i̱ ŋu. Ɛ kuɛ ni yɛ problem. It's not a true story. Nɛy tin kuoth ɛ dhaatu. Puɔ̱nyɛ nɔmɔ ku la gurä mɛ mɛ kuɔlɛ cieŋ dhɔrɛ mɛ. Ciek kɛn lɛ man thudɛ. Kuan riop riop in di̱i̱t kua jɛ nɛn. Kä jɛn ni kɛ kɔn ciɛ närädɛ. Kä puɔ̱nydɛ nɛɛrɛ. Min kula nɛɛr gua̱n nɛɛr cuadä. Min ni kɛ bä ɛ kɛn lɛl wä la tɔ̱ ca kɛ ka̱n. Ɛ la wä thilɛ ram mi la thääp. Mɛni kɛ ni ti kui̱dɛ tin cuŋkɛ jɛ kɛl. Kuɛ ciötkiɛn kuɛ kɛ wä nyɔk kɛ mention kä Facebook. Kä raan la gaŋ mädi mi ti yɛn kɛl cäŋ cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ lat. Mëë cɛ ben kä live video cɛ kɛ röp kɛn ti cɛ tɔ̱tɔ̱. Cɛ na jiök ɛn ɣöö ɛ bi yɛn ɛ kɔn lar i̱ cieŋ ɛ dhɔr nyɛnɔm. Nyɛnɔm mandan cäŋ jɛn nya Yom Diŋ Nyɛkuaŋ Yom Diŋ. Yom Diŋ ku nyɛnɔm lɛ guɔ̱r, ku nyɛnɔm lɛ guɔ̱r i̱ ciökɛ. Cɛ marɛ bi däk kɔn ɛ nyɛnɔm. Cɛ dee mɛn cuɔth kam kɛ attitude ni ɣä. Kɛ attitude la ni ja lith gölä kɛn ruac la rani. Attitude is worse. Attitude. Ala ɣän bi jiök ji̱ te, how are you? Nɔmɔ ci dee nhɔk because thiɛ mi cä mat thi̱n. But mi jiök ji̱ how are you? Ma bi ŋa̱c ɣöö ti Kuoth kɛɛl kɛ kɔn. But mi cä tëë mi cä mat thi̱n cä rɔɔdɛ lɛl inɛ. Di̱t ji̱dɛ. Ci nyan ciɛ ben. Cɛ lat ruac mɔ. Ca päl. Cɛ rɔ nyɔk, cɛ rɔ nyɔk, cɛ rɔ nyɔk. Mɛni mëë cikɛ ben gak kɛn nyiti. La ben raar bɛ bɛ lar ɣän thilɛ luaŋ. Kä ɣöö dee nyamɔ ɣöö dee woc kun nyi mar nyɛnɔm. Cɛ tekɛ video mi ci Nyalul cɛ bä raar kɛ jɛ. Cikɛ gak bä. Nyalul a waydɛ. Nyalul nɛ ŋual a gak kɛ jɛ duŋ nyan ciɛw. Kɔn tam mi naŋ kɛ kä court. Nyalul dɔ̱ŋ ci bi ŋa̱c ɛn nyan ciɛw telephone de ca ɣak. Kɛ go̱r information ni kä jɛ. I can hear anybody mi ruac kɛ jɛ. Mi ci nɛ kä kɔr ni kɛ run waŋ. La yɔdi. Bɛ jiɛ waydan. Kä kɛ gua̱a̱th tot. Lɛ ji̱ ben a ben ben kuethä. Cɛ kɛ peth dha̱a̱r ɔ tëë pay wä. Diɛw jɛ ci kɛn thiŋ man naŋ kɛn Nyalul kɛn kɛ gak. Kä yɔm ni nɛ wä nɛ gak kɛ jɛ bi Nyalul bɛ wä tekɛ yiey bɛ wä palɛ nya jɔɔcan. A palɛ jɛ. Mɛ cɛ wä gak kɛn nyit mɔ. Cɛ the same thing cɛ ben nyɔk länä. Cɛ nyɔk bä nuɛn rɛc. Mi kuɛ la nuɛn rɛc kɛ jɛ. Ɛ ɣöö jɛn kuɔ jɛ lɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nyɛ nɔmɔ gurä mi gurä. Ɛ la man ɔ wi̱c mɛ. No̱ŋä jɛ ɛ baby. Mɛn mɛ ca ben kuɔ ni tetɛ mɔ. Kɛn nyit di da̱r ɔ bä kɛ la nyier ɛ gua̱a̱mɛ la gaat. Mëë bä kɛn mëë nööŋä kɛ cäŋ ja̱l rɛy nhial ci kɛn jäl kärɔɔdiɛn nööŋ kɛn ni nan. Ɛ la nan ni ti kɔn ti la te kä Ethiopia. Ɛ kɛn te cua kööt kɛ kɛ. Cä kɛ jiök go̱o̱r kä ci kɛn bä kärɔɔdiɛn. Kä tekɛ kä bä kɛ nan nyi bunyä. Cu ben wi̱c mɛ kɛ kɛ. Cu kɛ gaat ti tiani. Mɛ dee nyan ciɛ wi̱i̱ a lar ɣöö thilɛ bum. Mi dee cuɔ̱ŋ nhiam dhɔr dee cieŋ dhɔr guɔ̱rä. Kuɛ problem tɔ̱tɔ̱ kuɛ kɛ lɛ kuret. Kua ciöt gat ila yuɔth kä social media. Kä la kä bɛ ben marɛ inath kä ka̱n gak kɛ jɛ bɛ ben jiök ni puɔ̱ny Yom Diŋ cɛ nɛmɛ dee lɛl kän cɛ nɛmɛ dee lɛl. Nyan ciɛw cä inɛn den ci poth. Ci poth la wä wi̱i̱ Kuoth ɛn mi thilɛ duel wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn gua̱a̱mɛ. Cieŋ nhial. Ta̱a̱ kɛ duel. Ci nɛ diaal. I̱ cikɛ back, they turn their back on me. Kä bum du mëë kulɛ lat jɔni. Where the power ɛ lat di ɛ la ɣän thilɛ power thin. Where is your power now? Mi ci wi̱du Kuoth luɔ̱c Kuoth ɔ la ji̱n. Kä ji̱n ti power cieŋ. Ɛ jɛn no̱o̱ŋ a walɛ kɛ video di min da̱a̱n cä lɛl dee liɛp ɛmɛ mɔl mi cä tekɛ dee ɣɔp. But cɛ no̱o̱ŋ kä ci lɔcdä jakä put kɛ message in ci gɔ̱r. Ko liak rɔ kɛ jɛn ni̱n tëë gak nak kɛ la wä ji̱n ti buɔ̱m. Ci ben kä la video bi ben kuɛth. Jiök ɛ yom deŋ ji̱n mɛ ji̱n lo̱k ɛ wä kä ŋu mɛ wiee cäŋ ɛ. Ɛn dee kɛn cien wiee. Dee kɛn cien wiee mi ci ku li̱w kä ci gurɛ jɛ experience ɛn ɛmɔ. Kɛ kɛn gaat ɛ wi̱diɛn jiäk ti mi cikɛ mi jiäk nɛn. Dee kɛn cien ɛ rol ɛn ɛmɔ ci nyimaar cɛ mi jiäk cɛ experience. Kiɛ ci raan li̱w kudɛ ci mëë ku jak ɣɔn ɛn ɛ ti na ko̱n nɛɛk ɛ police. Ŋu kɛn ilät kä nyaadum kä ti kɛ nyal wi̱c gua̱a̱mɛ. Kä dee ilät kä nyimuɔɔr kɛ ti kɛ kɛn gaan maar te gaat te ji̱ mɔ ti gaan muɔɔr. Ti nyɛ Kuɔth kɛnɛ Madiŋ. Min dee ku lo̱k gɔaa kä kɔk ŋu kamanda mëë ku la kuäthi. Ala ji̱n guic jɛ nyɛ nɔmɛ different kɛnɛ. Kiɛn guic jɛ ɣän different kiɛ cu diɛrɛ different. Nyan ciɛ ŋäcä cäŋ ɛ wut cɛ guɔ̱r ɛ te kɔn yak. La cuɔp ɣän tää. Lany ni polith kɔ tëëkɛ ŋa̱t ni. Tëëkɛ alam ni ti wiee kä thurbilɛ. Ci gurä dee tekɛ duɔk kiɛ tëë ram mi lɛl ɛ jiäk ɛ tämɛ bä niɛn ɛ duel ɛmɛ. La cuɔpä thiaŋ ɛ run waŋ ɛ wäär ɛn ɛ talpon mi ca yua̱tdä. La gɛr jɛ la cuɔpä ɛn tämɛ. Cɛ dee mɛn ɛ ji̱n la ciek. Mi maari ji̱n. Lɛl imaar bä kɛ jɔkdä. Kɛ kɛ. Kän cien dee moc thok jiäk cien te dhɔrun. Ci nɛy te kɛɛl ɛ neeru ba tik ɛ gaat neeru te cäŋ thɛl cien maarun bi woc. Maarun cien ɛ bi woc. But cu maarɛ cɔɔl i̱ nya waydä. Ɛn kɔn ni ji̱ ɛ jɔc can something maarɛ nyɛ kɔŋ puɔ̱ duɔ̱ɔ̱r wee kui̱c wa lɔ̱k cany. Mi lɛn ji̱ la nyɛ cien cany dee lɛ wä yɛp. Ji̱n nyama lendä. But ciɛ wa lak cany thilɛ kɛ rom kɛ ciɛ waw. Ji̱ gɔal Tut ba ŋuaŋ luak. Thilɛ jɛ ca go̱o̱r ɛ guamɛ kɛ liw ya lɛp mɛ ŋa̱t thilɛ maar mi cä jek. But ciaŋ gɔy di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ mëë cakɛ cieŋ kɛ dɔy yiec kɛ gua̱a̱th thum mi luɔthä. Luɔthä ma thi̱n man nyimal. Kä nhök dee jɛ ɛ jɛn kula ɛn kula wi̱i̱ a tua̱n pär kä ji̱. Kä jɛn iku kɔn lɛ cieŋ Dragon gua̱a̱mɛ mëë cieŋ dhɔrä. Kɛ jɛn marä mɔ. Kä ciɛ ji̱n kä raan ɛmɛ gaat dɔy yiec mɛ dɔy yiec ɛn ŋi̱i̱c jɛ tëë cieŋ kuɛl kɛ kɔn. Ɛ jɛn nhökdan ɛmɔ mi kun nɛny la wä nyɔk ɛ tua̱n pär kä ji̱ mɔ. Mi nhak kä ji̱ kä ci guɔ̱ɔ̱r kä ji̱ wä nyɔk ɛ nhök. Ci mi dee ben bulä kä thɛy, biɛ ben buliŋ kä thɛy social media jiök ɣän ta̱kɛ power, ti kɛ power. Mi cieni dee luäŋ kɛ wuɔc kɛ jɛ cäŋ. So where is the power, Nyan Ciɛw? Guɔ̱r kä te kɔn ci kɛn mɛn. Kä ŋuɔt ɛ duac raan. Cäŋ ci raan ben kui̱ny ni jɛ ciaŋ duaar gua̱a̱mɛ. Cien ti kɛ dee dee thɔl dee jäkä piny. Kɛ ci jɛ ri̱th ɛn ɛ bä kɛ jɛ. määth ɛ määth. Cieŋ gɔaa ciaaŋdun cieŋ wu. I̱ dɔ̱ ɛ gua̱a̱r ɛ naŋ. Dee gua̱a̱r ɛ naŋ. Ɛ ni cäŋ ni jɛn cɔw in ci raan kuɛn kä kɛ. I don't think tëëk ram mi dee gua̱a̱r dee represent kä kɛ. Nyan Ciɛw la nɛy wi̱i̱ a kueth kɛ mäni ku tin gak kɛ nɛy. Bi nɛy thok duɔ̱ɔ̱c jek thi̱n kɛ ti latdi. Ala ji̱ a jiök kɛ te gak ni kɛ Yum Diŋ läni nɛ nyin Yum Diŋ. Nyan Ciɛw mi ta̱a̱ kɛ buɔr kiɛ tëë ti cä la̱t ciec cikɛ lat ni wal. Ciɛ mëë ci Nyɔkɔŋ kueth. Kä Nyɔkɔŋ ni ji̱ la lät, la kä ni kuakɛ kɛ lät bä, lät bä muɔc ji̱ yio̱w. Ci lät a la a ta̱a̱ thi̱n. Ɣöö hotel kiɛ matam. Kä ci ben straight on. Ala ji̱n la ni duel puc bä kɛn bi kuc a nyieny kɔaŋ timɛ ku kɛn ni ja ku tini baŋ. Ala ɣöö cärɛ mi ci kɛn man dhiɛn luk. Kiɛ pälikä. Ko lɔcdɛ ci cu ŋa̱c kɔn diaal pär pär. Guɔ̱r kä mɛ nan thɛr ram mi dee yieth ɛ yaŋ cäŋ jal di waŋdɛ ni ŋa̱c jɛ ɣöö thɛr ram mi cäŋ gua̱n tɛɛrä. Ŋäc ji̱ tëë ci peth ni. Kä ni ji̱ ni gɔɔy yɛn kɛ nyit ca i̱ lɛl di ni. Ku ŋuän ɛn kɔn ɛ nyɛnɔm dee nɛ i̱ päl kä kɛ lɔcda ŋual dee nɛ raan ŋual päl cu diɛ. I don't think ɛn ŋäc jɛ la guur ji̱ mɛ kɛ la wen i̱ cäŋdu. Kä mi cakɛ ji̱ päl kä ɣöö cieŋ kun nyɛnɔm. Cɛ dee rɔ mɛn ɣöö tëëkɛ buɔ̱m dɔ̱diɛn. Ban nyɛnɔm mi ci tueth ɣän man. Dee go̱r in cɛy-tan in dee min tueth i̱ nyɛnɔm. A buɔ̱m baaŋ kiɛ cɛy-tan a thuɔ̱k. Ɛ jɛn ɛ wäkä. Kɛ ba kulɛ ŋa̱c i̱ buɔ̱mdu tëë kui̱c mith. Ɣän cien bä kɛ kueth ni ji̱. Ba kɛ bä ti̱ti̱ bä kɛ bä lat ji̱. Kä ɣän ba kɛ mëë cä wä jiäk pan. Kɛ rɛy jal ëë cä wä thi̱n. Kä jɛn a ba bä lar community. Nyan Ciɛw. Kuoth tëë kɛɛl kɛ ji̱. Tëë kɛɛl kɛ ji̱ kɛ kɔn nyieenyɛ kɔaŋ ti la cɔwli. Ti nɛy kɛ unity. Cäŋ mɛ yɛn ɛ wi̱i̱ nyieenyɛ kɔaŋ cikɛ da̱k. Bä kɛ raar kä ji̱, ji̱ ram ɛn kuŋ a create kɛ ɣöö bi nyit ɣä kulɛ wä kueth. Guɔ̱r kä tɛ ɣɔn cɛn dee wel jɔk, cɛn dee wel jɔkdä. Kä thilɛ ram mi dee wel jɔk cäŋ kɛn wun ni cikɛ kuɛn. Dee wut dee wä puɔ̱n ni kɛ ɣöö ɣän ciek. But cɛn dee pal gurä. Dhen ciek mi ciek. Mi dee rɔɔdɛ kulɛ moc kɛ buɔ̱m. Nyɛ nam a gat mi tɔt. A gat mi tɔt. Mi wi̱i̱ ti jiäk wi̱i̱ kɛ la duëëlɛ. Wi̱i̱ community wi̱i̱ jɛ kueth dhɔrɛ. Wi̱i̱ kä la video ni ti jiäk kä ba jɛ wi̱i̱ a lar kɛ tëë dhɔr nyɛ nɔm. Nyan Ciɛw cäŋ jɛn nyimuɔr nyɛ kuɔth nyan dɔɔc. Mi cɛ ɣä nhök duëëlɛ. Ɛ cɛ nhɔk kä ba cieŋdä. Jiäk kä diaal kɛn rɔl kä diaal dee kɛ ba̱ny piny. Dee ben nyuuri thiɛkä. Komi Kuoth ɛ jakä ɣän ɛnɛ bä ben nyuuri ci gat ɛ ku thëëp. Rɛy ro̱o̱l ɛmɛ mi pɛy kɛ bili thi̱n kä yuɔr kɛ duel piny kä ba ben nyuɔ̱ɔ̱r ɛ raan. Ɛ cäŋ lɛn ɛ la 1 month ɛ bä yio̱o̱k kä lɛ keep kä bank. Ɛ bi gua̱n duel yio̱o̱k ɛ pɛy dee jiök thank you ɛn dee rɔɔdä rol. Australia ala ɣöö gatdu. Mi jälɛ kɛ mɛ mi jiääk. Ɛŋu lɛ man gatdä ca lar? Dee ku pal i̱ gatdu meth i̱ jiääk ɛmɔ ɣöö kɛ wä kual kɛ thuɔ̱r biɛli kiɛ kɛ duel wä tiath kiɛ kɛ meth kɛ kɔaŋ. Ji̱n madhɔr ɛmɔ tëëkɛ madhɔr mi lätdɛ nɛmɔ. Ɛ ɣöö bi gatdu bi jakä ɣöö bɛ ja̱l kɛ meth mi jiääk kä bɛ ken i̱ ci ri̱t. Cia min jek. Mi ji̱n yua, mi ji̱n kɛɛr a mother. Ɛ ji̱n ram mi ku kɛɛr kɛ your kid life. Di gatdu jakä ɣöö dee ja̱l kɛ meth mi jiääk. Kä bi biɛt. Puɔ̱nydɛ ɛn Yom Diŋ Nyan ciɛ ri̱cdä. Ciɛ ri̱c Nyacudiɛ. Ciɛ ri̱c Muɔ̱nyja̱ŋ. Cikɛ ri̱c cuɛɛni. Thia̱ŋ ni ɣöö dee nɛ ja̱l kɛl. Kɛ ɣöö nɛ 1985. Ɛ ji̱ 1982. Ji̱n cieŋ mi di̱t. Ni ɛn kɔn ci kɔn dee ja̱l kɛl. Ko̱ti kɔn kɛ gap, but ko̱ ci na ben cieŋ dɔɔr. Dee kɔn ja̱l. Mi laarɛ jɛ ɣöö gatdä i̱ kiɛ nyaatdä ciɛn ɛ go̱r ɣöö bɛ ja̱l kɛ jɛ raamɛ. Nyan ciɛ ɣöö dee a duer. Kɛ mi ka̱n lɛ wä lat kä social media. Ɛ ji̱n kuäär na wi̱i̱ la kun a la wi̱i̱ a lo̱ŋ ɣöö Yom Diŋ thilɛ luäŋ kä wi̱i̱ gak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä thilɛ mi cä la̱r ji̱. Cieŋ ɛ dan i̱ ci wä wi̱i̱ rɔɔdu näk. Cakɛ nyuur ala kɔn. Ala cieŋ. Ɣöö nyan dɔɔc ba lɛl di. Ruac yɛ cä la̱t jɛn nyɛn ɔm. Cä jiɔ nyan dɔɔc a lɔ̱ŋ. Kɛ tɛm wä kɔn wä jiɔ jiɛn ni kä pay wi̱t, pay wi̱t ɛ kac duɔ̱ɔ̱r. Ba rɔɔdɛ näk. Ban mi wä yiey kɛ wä pal piny. Nyan ciɛ ruac ni kɛ jɛ. Kɛ ɣöö community a cɛ kueth rɛy duëël ɛmɔ. Min dɔ̱diɛn Nyan ciɛ ŋot ri kɛ ŋuan kɛn. Kɛ ɣöö ŋot ɛ kuänɛ kɛ dhɔl kä Aprika. Run wa wä nyɔk lo̱k ɛ dho̱l bä rɔ ŋa̱p. Kɛ ɣän cieŋ kɛ go̱r bikɛ weakness. Ɣän a went through a lot kɛ yɛ. Kä kän merä min pɛn nhiamdun. Mi cikɛ wä tuɔ̱c kɛn gaat kä kɛ wäär ŋäc jɛn dhɔrä Nyan ciɛ tëëkɛ gua̱a̱ bieyni nɛnɛ mi lɛ bieyni a lath kɛ thi̱n mi cieni kɛ duel mi tɔɔt inɛ rɛy duel lä bä. Ɛ jɛn gua̱a̱ la wa thi̱n mi ca ku ŋa̱c ɛ wee cikɛ lɛl bä wä wiee thi̱n. I̱ yɔ wa bä raar dual ni tok ci kɛn ŋäc gurä ni cu diɛr jɛn jɛ la ŋic jɛ cäŋ cä wiee ni mɛndan la mi la guic jɛ tiey waŋdä. Cäŋ lɛ ben ni bap la kɔn ti rɛ ni waŋdä guic. Mi cɛ ŋa̱c ɛ wee something wrong bä rɔ cu yuɔrä wiee. Ɛŋu ci tuɔɔkä? Kä cä waŋdä lak ni raar. Cä wee cä gɔaa ba la guic jɛ ni rɛy nyin ni kɛ wee ɣän cɛ temi cä rol. But ka̱n rɔɔdu ku min cik. A bä ku wiee kudiɛn. I̱ ci tëk i̱ cɛ ŋɔ̱ŋ. Kä I'm single mother like you. Cäŋ ɛ cup kɛ kɛ ŋɔa jɛn cäŋ ɛ jiɛn kɛ gua̱n dhɔaarä. Cäŋ. Cuakɛ lɔ rɔm ni kärɔɔdä kä ta̱a̱ kɛ gaat tiani. Kä mëë la carɛ ɣöö ɣän mi wa̱a̱ rɔɔdä wä luer. Gat ti bikɛ lɔ yic kɛn diaal cakɛ moc riɛk. Bä rɔɔdɛ bum kɛ ci cu diɛɛr. Cɛ gat ti bi lɔ rɔm kärɔa. Kä cɛ jal dɔɔr kɛ nyɛnɔm rɛy duɔ̱ɔ̱ri. Kɛ gua̱a̱ ti kɛ thi̱n kɛn guɔ̱rä cakɛ naŋ ni kä da̱m dolɛ rɛy buny. Nöŋɛ kɛn wi̱c mɛ cä rɛ kua̱r. Ca lä ni kɛ rɛy ria̱a̱n nhial wi̱i̱ a. Nöŋ tet. Ka̱n min nyuur kɛ guɔ̱ɔ̱r kä mɛ walɛ ti ruac thokdan ɛn i̱ ci rik tëë ti ciɛ ŋɔ̱ŋ rɛy tɛk la kuɔrä jɛ. Nyan Ciɛw dee gurä wä tic kɛ suicide. Mi nhɔk nɛy mi ciɛ wä riɛk mi ci ku ben dhiec ni jɛ nɛy. Päli nyaadu gekädu, päli nyimuɔɔr dhɔl nɛ ruathin. Kɛ mɛnh ku ti kɔ̱kiɛn mi ci ku thɛl na kä Melbourne kɛ ɣöö cikɛ teerdan. Thil ram lɛl nhɔk bi secret ni kɛ la ŋa̱c. Mi ci gat mi tɔɔt di ku wɛ accept. I̱ bi wä nyuur kudɛ. Kä ci man kueth, ci nyiman kueth, ci ɛ cak ciöt, ciöt ila kuɛth kɛ tëëkɛ ciek yom diŋ mi tekɛ ciek mi tɔ̱ɔ̱c kɛ män. Ɛn ɛ ji̱n kuɛth mɔ i̱ cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱. Kualɛ kui̱c mɛn dee kulɛ ɛn kulɛ wi̱i̱ a ciek mi tɔ̱ɔ̱c kɛ män kä mi ca tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱ daa kɛn kɔn da̱r ɔ kä kɔn cua kɛn män ɔ tɔ. Ɛn i̱ ci la rɛy wecɛ te ma peŋ ram i̱ yuth jɛ. But cien dee diɛt thi̱n kɛ ɣöö thil ram dee tetdä män kap rɛy kä Melbourne ɛmɛ. Ɛn yom diɛŋ ɛmɛ dee cieŋ mi ciek mi ciek mi ce̱tkɛ ɣä mi ca dap inɔ. I̱ dee thiap. Kɛ cien bä wi̱c ɛmɛ la dɔ̱a̱r, cien bä wi̱c ɛmɛ la gat ba la cieŋ mi di̱t. Cien bä la gat mi tɔt. Kän culture nuɔrä kän bath kä. Dee dɔm ni ti kɔŋ rɛy ka wani, but I don't think dee mission mɔ dee luäŋ kɛ dop. Kä mëë ci create. Ca kueth kɛ jɛ tin diaal ci kueth ret känä mä manda. Yuɔth kɛ kɛ ɛ nɛy ti la gakä. But ci lɔcda wä li̱k kɛ jɛ. Kɛ ŋa̱c jɛ cɛ bi mɛn tuɔɔk kɛ mi lɛ raan mission nɔmɔ la jɔcɛ. Ɛ cɛ diaal ji̱n dee te ni kɛ cieŋ mi dɔ̱ŋ la rɔ ci yom diɛŋ tɛnɛ. Ci yom diɛŋ a lɛl inɔ. I'm beautiful. Lar ɣän bä rɔɔdɛ respect. Ciɛn dee gak ciɛn dee wakä wut ɛmɛ walɛ kä bä wä run. Luɔth guɔ̱rkä kä luɔth gaatkä kɛ bendiɛn. Kɛ ɣöö bäkɛ moc kɛ tam. Kɛ ɣöö can bi ka̱n kɛ kɛn wuni diaal kua̱c gua̱a̱p bi wä kuɛn thi̱n kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ nyaa wut nɔmɔ bi kɛn wä kuɛn run. Kiɛ dɔ̱ŋ bi gatdä nyamɔ wä lɛl bakɛ luk kulɛ wä luk di kɔn gua̱n thu. Thank you, Golden Queen. Nyan Ciɛw. Cä ji̱ pälikä. Cä ji̱ jawä cieŋ dhɔr nyɛnɔm. Ban mi ɛ duerkä. Mi laarɛ jɛ gurä. I̱ ciɛ bi wä abuse. Kiɛ ciɛ bi wä nöŋ enemy ni. Kiɛ ciɛ bi jawä ba ciöt ben use kä social media. Nyan Ciɛw dee a duer kä päli dhɔrun. Kulɛ go̱o̱r bi dhɔra bi ben yar. Ciɛ mëë ku gal a jawä go̱o̱rä polini wa ji̱ go̱o̱rä dɔɔr. Ben nyi nyimuɔɔr piny go̱o̱rä bi wä lɛl cuakɛ te kɔn diaal kɔn da̱ŋ diɔ̱k. Cäŋ ɛmɔ cuakɛ päl mɛ la̱t. Ci riɛkdu ca riɛkda kɛ ram guic nɛ ciɛ mani kɛ gäk kɛ gua̱a̱mɔ. Nyan Ciɛw mi nhɔk nɛ ciɛ dee lät kä nɛy. Mɛn mi ku kɛn tɔ̱ la kueth kɛn nɛy kä social media ni ciaŋ. Nyan Ciɛw cä ji̱ päl cieŋ ŋa̱cnɛ wä bi change. I thought you change. Kɛ ɣöö raan mi ca lɔ wä nyuɔ̱ɔ̱r. Di rɔ gɛr. Ɛ gat mä tɔt. Mɛ nyuuri guamɔ ci ɣän ɛnɛ buɔ̱mdu kä ruadu. Ta̱t ti thi̱n. Dee luɔc rɛc in duel mɔ kä dee ben kutdä nyɛnɔm. Duel ɛmɛ duel in duŋ ciök ɛ nyir ɛ buɔ̱m buɔ̱m ti ŋäc ŋuak. Mi te mi ca raan ni cuet kɛ ciaŋ mɛ cik rɔ̱diɛn wä lɛl a nyir jiäk. Ŋot ɛ dee kɛ luny ni thi̱n kɛ röm ni kiɛn ka thi̱n. But cä gat ŋi̱eec kä ɣöö bi ram rɔɔdɛ luäŋ. Cäŋ ni ɛ dhɔl ti kut ɛmɛ ci kɛn yio̱o̱k ɛ go̱r. Mi raan tek run 14 ba jiɛ wër go̱r kɛ lat. Cɛn ɛ bi ŋi̱eec kɛ yio̱w muɔc jɛ kɛ yio̱w. Dhen ɣöö ji̱n cieŋ mi ci thuɔ̱k kɛ pi̱eth kä ci ben ni wi̱c ɛmɛ. Nyan Ciɛw ciɛ ben jek ɣöö i̱ bi nɛ ben destroy kɔn nyiee nyɛ kɔaŋ. Ci mal ɛ kueth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca ŋa̱c ci nɛ cak ciöt. Thilɛ ram ɛ ken kueth kɛnɛ. Kä we still welcome you, Nyan Ciɛw. I'm still supporting you 100%. La kueth ëë gua̱a̱ ba päl. Bä cuɔ̱ŋ gua̱a̱mɔ. Gɔaa bä wä. Kä mɛn go̱o̱r ɣöö bä riet dä bä jɛ ŋuɔk kä jɛ. Ɣän mëë cä wä kä Melbourne. Cɛ wä tuɔɔk ɛn ɣöö Kuoth Nhial cɛ ja̱l kɛɛl kɛ ɣä. Ni kä tuk ɛn tuɔɔk kɛ jɛ. Yɛn i̱ ti ŋuan dee wecda gua̱a̱mɛ. Thilɛ ram dee nya lia̱a̱ ɣöth dee kui̱c. My sister, my bestie. Ɛ jɛ ram min ŋäcɛ wi̱i̱ nɛy kɛ cäŋ däär. Amɛ wɛɛr. Mi tëë mi jiääk kiɛ tëë mi ŋot kɛ gɔɔy kɛ ɣä. Dee nyimaari nya lia̱a̱. Dee la thank you. Cɛ been through a lot kä kɛl. Ki tin diaal a la lat kɛ kä social media a ram mi la pɛl thi̱n. La kueth kɛ jɛ kɛ bä. But kɛn ɛn mɛn go̱r wä bɛ ben. Kä social media bɛ lar ɛn ɣöö yɛn nɛy ti la kueth kɛ Yom Diŋ tɔ̱ɔ̱ni ŋun lɛ yɛn a mat thi̱n ɔnɔ. Kɛ ŋun lɛ yɛn a kueth ɔ. La kueth kɛ jɛ kɛ ɛn ni video mi kueth kɛ thi̱n ba kueth. But kɛn lɔcdɛ mɛn jiääk. Ɛ luääk mi gɔaa. Tëëkɛ ti ŋuan ti dɔ̱ŋ ti ci yɛn ka guic cä ka voice. Ti guic raan ɛ ɣöö nɛmɛ dee Yom Diŋ ɛ loc. But dɔ̱ŋ bɛ pak ala ɣöö cien ɛ loc. Mi ciɛ dhɔ̱ŋni la yɔt ɛ kä. Dee jiök Yom Diŋ cuɔ loc, especially nyin Nyan Ciɛw la jiök ɛ cuɔ loc, forgive, pɛlɛ, pɛlɛ. Dee tɛ̈th lɔaac mi dee la̱r yi nya ji̱th. Ɣän cä wä kä Melbourne. Kanɛ go̱r ɣän wä ba la̱r kɛ. Kɛn kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɣän ram mi wä. Nya cu diɛɛr kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö ɣän ram mi wä kä Melbourne. Cɛ jiɛn gua̱a̱th lät ker ɛn bä la ɣöö cä waŋdä wä ni̱n pay ni̱n ɛn kɛ 1 hour cua cu ker ɛn i̱ ciak kɛ ni telephone cua jek kɛ ɣöö Nyan Ciɛw cɛ wä live. Cua telephone cu jek, cua cu jek la cɛ nöp ɛ jiök i̱ thilɛ luaŋ kɛ ɣöö dee mission ɛmɔ dee lɛ cɛ ti tɔɔl lat bä. Cua cu go̱r ɛn ɣöö bä wä thɔŋ ɛmi. Nya lia̱a̱ kɛ juɔk ëë pay wä. Cɛ tuɔɔk la ɣöö nɛnɛ kɛn ba kɛ lak. Ca lak ni wän ɛ kuäär youth kɛ run diaal ɛ ti. Ram mi la ɣä com bä wä luaak Kuɔth kɛ ti diaal ti. But la ɛn a ignore. Kɛn go̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee focus thi̱n. Ɛnɔ. Cɛ tekɛ kɛ wat mi la gua̱n maarädɛ kä mi la man cuaadä bä nyɛ mal cuɔl diɛɛt. Cɛ ben kɛ ɣöö bɛ ci nya lia̱a̱ bɛ kɛ ben guil. Nya lia̱a̱ cɛ yɔt kä cɛ jiök Yom Diŋ cä tekɛ jal kän ba lak kä go̱o̱r ɣöö bi te thi̱n. Bia ben yɛn ɛ nyiŋ kɛ Sunday. Ca jiök gɔaa ɣän ala ji̱ latda. Cikɛ wä kä holiday. Ɣän la wä jɛ ram ci duɔth la kua cim ni kua kɛ la kapä kɛn diaal. Amɛni mi cikɛ ben. But ɣän ba ɣɔn mi bä rɔɔdä luäŋ. Hello. Kä rɔɔdɛ bɛ luäŋ a puc kɛ Sunday. Kä mɛ ci nɛy tekɛ problem kɔn nyan ciɛ kan lɛ go̱rɛ ba jɛ lar jɛ. Kä ɣän kanɛ lɛ jiök bä ɣöö ni cɛ kɛ ŋa̱c jɛ bi lɔcdɛ bɛ jiääk. Cɛ ŋa̱c ni jɛ ɣöö ca mi̱th in cäŋ Sunday. Mɛ cä jiɛɛn ɔ cä tɛth piny kanɛ lar cu diɛɛr kanɛ lar nya liɛ. Ɛ ɣöö wakä nyan ciɛ cäŋ. Ci Kuoth Nhial nya lia̱a̱ wi̱c a ɣöö cɛ yuat. La ɣöö nya lia̱a̱ cɛ nɛn kä live video kä Noble Park. Mɛ cɛ nɛn cɛ jiök yom diŋ ci wä ni kä live video ni kä Noble Park. Cɛ jiök gɛgɛ. Ca jiök ca gɛk already. Ca gɛk already live video. Ca gɛk ɛ telephone. Mɛ jɛ live video dɔ̱ŋ ca tok. Nya cu diɛɛr cɛ go̱r kɛ location dä. Ɛn location kanɛ turn off kɛ go̱r. Ti address ti rɛydɛ. Ci nya cu diɛɛr. La ta̱a̱ kä live video nyuɔth nyan ciɛ wä. Tëë ti tɔt ti cä lat ci nya cu diɛɛr cɛ ben. Dɔ̱ŋ telephone guut ɛmɛ nan cɛ nɛn cɛ käp. Käp cɛ käp kɛ jɛ. I was laughing first kɛ ɣöö jɛn bee di. It's coincidence la ka waya lar. How nya cu diɛɛr beni kä tëë lät. Tëë lät ɛ nɛn. Kɛ ɣöö cɛ nɛn ta̱a̱ kä live. Cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö this is not gonna be good. Ci gurä cɛ lat cɛ ba̱ny piny. Cɛ ri̱ŋ jɛ ram mi dɔ̱ŋ kɛp telephone. Mɛ yɛ puɔn yɛ kɛp ɔ. Kɛn duel di kɔn ti ti na thin ca ruak duel di dan. Guäth duel di dan na ti na di lɛ thin. Cɛn bi lɛ lan ɣöö ŋu ci tuɔɔk ɔ. Kɔn ɛ jɛ. Ca guic in ɣöö Kuoth lätdɛ ɛlɔ̱ŋ. And then cä nya cut dee, nya cut, how do you know I'm here? Mäni min cakɔ nyuur, cakɔ maath kɛ pi̱w. Ci lɛ te ni gaat ti kɔ̱kiɛn ti ci ben bä. Cu nɛy kɛ lɛ ciöl path dhol, cu nɛy lɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ na nueli. Cu lɔcdɛ lɛ wä piny nya cut dee. La jɛ ku loc jɔk bä lɔ wä. Bä lɔ wä kɛ wädä. Cɛ nhɔk. Mɛn min nya lia̱a̱ ram mi te duec. Ji̱n ni where are you, ŋu tuɔɔk mɛn ca lath jɛ. But min cɛ lo̱k. Ɛ jɛn di wä kä live video kä Noble Park yom di. Kä ji̱n di jiɛn wi̱i̱ nyan ciɛ wi̱i̱ jɛ mak. But Kuoth Nhial tëë thi̱n kɛ cɛ nya cut diɛ naŋ thɔŋ mi. Ɛn a bä ben. Bä i̱ bä lor. Ci cut diɛ ruɔ̱n nɔ. Ɛn bä wä ba naŋ. Bi nɛy ben cäŋ. Ci jɛn jal ɛn daan cɛ wä yom diŋä ca jɔn ca bi naŋ, but ɛn bä loc jɔk. Kɛ cut diɛɛr cɛ go̱r bi nɛy tɛth piny. Ɛ jiök yɛ wä tëë consequence cɛ wä la̱t. Bi nɛy cuoth kä cɔɔpä. I̱ tëë mi wee kɔk kä ci jɛn go̱o̱n wä bɛ tamdä bɛ jɛ wɛɛth. Amäni min ci lɔcdä cɛ waar. Cɛ wä piny mi ca guic ni ɣöö nya lia̱a̱ cɛ ben, nya cut diɛɛr cɛ ben. Kä they don't know ɣöö nɛ ɛn ɛ tëë kɛ duundä mi lɛl. Kä Kuoth cɛ kɛ jak like this. Nya cut diɛɛr ɣä kɔn can jiɛn wan dhɔr nya lia̱a̱. Wanɛ jɛ kɛ jal mɛn mi jal i̱ jiök bä ka ruac kɛ jɛ, but cɛ i̱ luŋ ni thɔŋ mi cɛ jɛ yom diŋ. Cɛ jɛ yom diŋ ku raan cɛn dee loc jɔk i̱ kan ni nɛn. Cɛ jiök ɛn tiɛm mi ji̱n ni wala jiök ɛ nya lia̱a̱ ni cɛŋ. Ɔ yom ɛn cɛn ɛ go̱r bä loc jɔk kan yom diŋ nɛn. Ɛ tɛmɛ dee ni wä lor. Ci cut diɛɛr wee ban ba ku naŋ. Mɛn min ca ku but der mɔ kɛ nɛ nya cut diɛɛr. Mɛn min ci lɔcdä cɛ wä warä. Ɛn mɛ ɛn guɛc jɛ nɔmɔ la thiec jɛ nya cut diɛɛr again, cut diɛɛr. What bring you here? Mi nuŋ ji̱. Ŋäcɛ jɛ ta̱a̱ ni ta̱a̱ gua̱a̱mɛ di. La cuŋ ni wi̱cdɛ nhial. Cua mi gɔaa. Okay, ci nɛy ku cop, ci nɛy ku cop cieŋ. Ci nɛy cop cieŋ, ɛn kuec jɛ ɣöö ti cieŋ tëëkɛ pal. Kä nya lia̱a̱ la̱rä. Cua jiäkni na la ɣöö ti na pal. Cä ŋɛɛr ni̱nɛ. Wän mi ca rɔ kɔŋ kɔn nɛ diaal, nɛ diaal jiɛk yep, jiɛk yep ɛ ka America ɣɔn cä jiäny kan mun ɛ kun nath. Ɛ jɛn lat, ɛ jɛn lat. Ɛn i̱ cäŋ ca jiɛn ni tëë wee diŋ lɛl kɛ tëë wee la thop ni yio̱k kä bä te ni lät. Cɛn lɛ go̱r bä wä mi cä tekɛ dɛy ɔ bä lɛ go̱r bä naŋ ni gaar raar ki bi ni nyin cieŋda bi nɛy kɛ lɛ lat. Cɛ pak kä wee bä cop kä community. Mɛ ca ti diaal ku lɛ lɔ. Ca nyimandan. Ca ni ku moc gua̱a̱th bä cakɛ ruac cakɛ te lɔcda cakɛ jɛ lɛl. Ɛn cɛ ku thia̱k ɣöö nɛn ɛn dee jiɛn go̱o̱r ɣöö dee loc dee ku ben wi̱c kui̱c ɛmɛ. Ci cu diɛɛr cɛ tëë rɛy thor duël cɛ jɛ yom diŋ ɣän am hian te bi ku ben i̱ ban ben jiɛn. La ɣöö lɛpɛ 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 bap. Cu nya ruɔt. Cuɛ ri̱ŋ kui̱c duël kä duël di̱t ji̱ dee lɔ̱ŋ cuɛ ri̱ŋ kui̱c mi ri̱ŋ kä. Ɛn cä ri̱ŋ kä cɛ jɛ yom diŋ ber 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 wanɛ pal. Cɛ tetdä käp. Cakɛ ri̱ŋ, cakɛ ri̱ŋ, cakɛ wä cuɔ̱ŋ nhiam nath. Mɛ cakɛ cuɔ̱ŋ nhiam nath ɔ. A rɔm kɛn tetdä kɛn da̱r ɔ. Kɛnɛ nyakumɛ. Ɣän, I don't believe Satan, I don't believe Jesus. Ni di la pal kɛ na bi na tɛth ni la wä ɛ kac. Ɣän ŋa̱th ni buɔ̱mdä. Ŋa̱c jɛ dee raan lät kä kɛ buɔ̱mdä. Ala ɣän, ala ɣä buɔ̱m Kuɔth. Ɣän ca guic ɛn ɣöö rɛy cär kä la guic jɛ ɣöö ruac Kuɔth. Ɛ ɣöö bi raan la̱t ruac Kuɔth kiɛ di raan cum tëëk ram mi di ri̱t rɛy jiäkni kɛ ruac gɔɔydu kiɛ kɛ cum ni ciem mi di gatdu jiök gatdä mi wi̱i̱ wä gua̱a̱mɔ ni. Gua̱a̱mɔ tëëkɛ mac. Lith ɛlɔ̱ŋ cu wä thi̱n mi cɛ liŋ cɛ kän mi kän ɛ liŋ dee rɔɔdɛ thiam. La guic jɛ ɣöö liŋ ruacni Kuɔth. Pärkɛ kɛ ɣöö dee raandu bä. Mi raandu mi kiɛ ram mi di̱t dee ji̱ cum. Kɛ ɣöö dee rɔ ri̱t kä cieŋ ti jiäk. Kä mi cikɛ la lät. Di gɔaa la lar jɛ riet. Kiɛ ruac. Dee raan kɔn bin. Let's say ɣöö mi ci raan wä näk raan. Let's say what I did yesterday. Mi cia car nɔ ɣöö dee mi jiäk dee lɛl. Ko ci nyiee maari. Cikɛ car nɔ nɔ mɔ cɛ rɔɔdɛ lut, cɛ rɔɔdɛ lut. So they change me. Cɛn guic jɛ ɣöö ɛ Kuoth tekɛ cap ɛmɔ. Jɛ kɛ jɛ kɛ cär tin ci ŋak ɛmɔ kɛ car kɛ jɛn ta̱a̱m ɛmɛ. Ɛ kɛn tekɛ ɣöö nɛnɛ. Bɛ tekɛ sɛɛbä. And I believing word of encouragement. Dee raan gɛr rɛy tɛkä mi jiɛk. Ɛ thilɛ Kuoth thi̱n, thilɛ Kuoth thi̱n. La carɛ nɔ. Lar jɛ bä ɣöö Baibol ɛmɛ mi thilɛ jɛ. Tëëkɛ wä thi di̱t ɛlɔ̱ŋ ti tekɛ cär jiäk. Mi thilɛ ruac Kuɔth ɛmɛ. Kɛ nɛy tɔ̱ tin ci kulɛ wä luaak ɛ tämɛ dee kɛ ti jiäk ɛlɔ̱ŋ dee kɛn kɛ la̱t rɛy muɔ̱ɔ̱n. But ci Kuoth kɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kɛ riet ɛ ti bi kɛn kɛ kuɛn lɔcdiɛn bɛ kɛ wä kɔn bin kä bɛ kɛ woc rɛy cieŋni ti jiäk. Kɛ ɣöö mi ci kɛn kɛ luäŋ kɛ li̱eŋ bikɛ nɛy ti bɛ läŋ thilɛ Kuoth mi te thi̱n. Kä carɛ ni wän. Aleluya. La carɛ jɛ ɛn larɛ jɛ ɣöö ruac dee ji̱ kän. Cäŋ ram mi ci Kuoth ŋäth kä ci ji̱ la riet. Riet. Dee kɛ pa̱a̱r kɛ riet ruac Kuɔth. Kɔn ruac Kuɔth ɛ Baibol mi kuɛn kɛn jɛ ciɛ riet mi la ram mi dɔ̱diɛn ɛ. Dee nyimoori jiök ɣöö do̱n cu mi jiäk mi cɛ nɛmɛ ci lɛl cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Kä ji̱n ɛ mi wi̱i̱ nɔmɔ lɛl cɛ bi gɔaa next time kɛ your future mi bi tuɔɔk thi̱n run ɛ. Bɛ wä te consequence jɛ nɛ. A mi ci la lät di kän thi̱n. Kä mi ken i̱ la lät. A dee ci min dɔ̱ŋ ci Baibol liŋ bä. Kä ci luäk ran ci liŋ di te rɛy rikä. Bible kɛ riet, jɛ kä jɛ kɛ riet ti jaŋ na kä ɣöö nɛnɛ dee na bum ce̱tkɛ mɛ ca kɔn ŋi̱eec kɛ thokɛ. Bi ben is carrying on bi lɛ ŋi̱eec kä gaatku. Cɛ bi guut kɛ ji̱ la ji̱n kärɔa bi gaatku bi kɛn lɛ ŋi̱eec kä gaatkiɛn. Mi ken gaatku jɛ ŋa̱c ɛn thok ma gaatkiɛn bi bikɛ wä pel ci kɛn ɛ bi wä ŋa̱c. La carɛ jɛ nɔ. La carɛ jɛ wä ruac Kuɔth. Wäni jakɛ ni na jakä wä bi na dual. Kiɛ ruac Kuɔth mɔ jɛn jak na wä jɔ bi wecdan kui̱ kɛl bɛ te mal. Bi nɛy tin lo̱k ruac Kuɔth bikɛ jal ɛ kui̱ kɛl bikɛ wi̱i̱ a nak nath. But kɛ nɛy tin ci Baibol ci kɛn ɛ liŋ ci kɛn riet com kä ti gɔw. Ti dee na luäk. Kiɛ dee raan ken li̱th kiɛ dee raan gaŋ kä ti jiäk ti dee la̱t. Ci kɛn pɛl ɛmɔ ci kɛn ɛ wä jek rɛy bɔk ɛmɔ. La carɛ jɛ ɣöö kɛ ci ram ɛ pɛl pɛl mi go̱r ɣöö bɛ na ka̱p piny rɛy cär ti jiäk. That how I read Bible, that how I think about it. Kɛnɛ mat kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. But bä kulɛ ben in tämɛ bä yɛ lar min cɛ jek. So la ɛn a calculate like this. Tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ ci video dee mi tɔt min cä lat mi naan cɛ jek kɛ kui̱ kä ruac Kuɔth. Ɛn la wa pal ni mëëdan ɛn Sunday. Lɛ nɛ wi̱i̱ a wä luaak Kuɔth ni kä Makuei kɛ kɔn kuay Lutheran Church. Wun mi cɔal i̱ David Wuriɛŋ Yic Lual, ɛ cɔ nyimaar, a dee pastor. Tëëkɛ Evangelical Church. Ɛ Evangelical Church mi te ci nɛ lɛp. Kɛ kɔn Sunday kɛ män mi ci nɛ kuay kɛ. Ɛn la cɔal kɛ Mary Yom Diŋ Biɛl. But mi ci ben cɔl kɛ jɛ this time. Dee wä nhɔk la ci Yom Diŋ dee lath. Kä la jɛ kɛ jɛ wä ci wä create fake name. Ni dhɔl ti nɛ kɛn mi ca Mary Yom Diŋ Biɛl kä la video ni la ji̱ can ŋor ba lɛl. Ben nhɔk thin. You know, because I'm a different person. Mëë cakɛ ben ben. Cakɛ ben cieŋ gua̱n dhɔaarä. Cɛ ben ram mi cia pastor mëë ti nɛy kɛɛl. La wä nɛy luaak Kuɔth. Luaakda tëë nɛy diaal because ɛn ram mi nhɔk nɛy diaal nhɔakä dɔŋ diaal ti nɛy nɛ kɔn yɛ. But ɛn, I don't believe anyone. But I'm supporting my husband. Kɛ ciek bi cɔw di support kä mi ci raan ɛ nhɔk bi support. But ɛn la guɛc jɛ thilɛ mi dɔ̱ŋ bi dee mission mɔ dee lat. Thilɛ mi dee rɔɔdɛ gɛr kä guɛc jɛ wä ɣän cäŋ cien pal dee ram mi dee diɛn ɛ gaŋ kɛ pal. I don't take it serious. Ɣän mɛ cɛ cu pan. Ci nyimandan ni Nyaruot. Cɛ wä ken ni thok duel. Cɛ jiök Yom Diŋ i̱ ber wan cɛ wä yɔ ni dee nath dɔ̱ŋ cia nɛn gua̱a̱ cuɔ̱ŋ thi̱n. Cɛ ku ga̱a̱c. Kä jɛn ɛ puc ni mɛ lat ɛ ruac Kuɔth. Cɛ wä yɛn ɛ yɛ jiök ɛ ɣöö mi tëëkɛ ram mi tëë mi lo̱kɛ kä raan ɛn tämɛ. Kɛn diaal ɛ kɛ palkɛ. Ɛ la wa go̱o̱r nɔ dee la wa lɛl ɛ go̱o̱r nɔ na go̱o̱r bɛ problem ɛn yɛn problem bɛ päl kɔn nyanyandɔ yɛn päl cɛ lɛ la lɛ kä cɛ jɛ la guic ni waŋdɛ la ti̱i̱r ni waŋdɛ ni thilɛ duɔ̱m lɛn gui̱er kɛ ɣä kɔn nyi̱di but nyi̱di ŋäc kɛn ɣöö ɛn cɛ nhɔk ruac mɔ. Kä kɔn rɔm nɛy live video ni ci nɛy dee lɛ wä cɛn dee lɛ wä ni cɛn duun a bi päl. Mɛn min cɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p pɛl dee mɛn an cɛ lat kɛ jɛ. But cɛn a go̱r bä min dat dee ba päl. Ɛn dee ben kä walɛ live video dee nɛ diaal ter dan ɛn ran. Mi kualɛ lar wä ɛn walɛ I'm a change person. Min cɛ kɛ lat la guic waŋdä. Bɛ lat. Ɛ ɣän lɛn wi̱cdɛ lɛn guic cuot piny la ɣän. Cä wen ɛmɛ ci wut i̱ dan kɔn lar cɛ ciek de duec kɛ wäär kä ci nɛy i̱ luaak Kuɔth kɛ run waŋ cua Baibol mi cɛ nɔmɔ wä lat. Cuɛ lar ɣɔn yɔ jiɛc rɔɔdɛ luaak Kuɔth mi jiäk mi laŋ babä lan i̱ nyin family ni thi̱n ɛ ciek mi nyɔk loc thi̱n. Cɛ wee jɛn cɛ lät kä ɣän ta̱a̱ ciek ma. La kɛn ti diaal lat i̱ wi̱i̱ car mi dan kɛn ti ba dan cɛn gak päl tekɛ yɔ cɛ wä live. Mäni min ci gat Nyaruot. Ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö la ɣän cä duɔ̱ɔ̱p kuany cä jiɛn la wä jian. Ta̱a̱ ni kui̱c duël kui̱c mi. Mɛn mɛn cɛ ri̱i̱ŋ kä, cɛ ri̱i̱ŋ ca diɛl guic cɛ käp, cɛ naŋ dee duël. Cɛ wä banɛ pal. Ɛn ci kɛn tet kä ci kɛn kɛ käp kɛn da̱r rɔw. Mɛ ci kɛn tet a käp, ya tet a käp kui̱c mɛ ca tet a käp kui̱c mɛ Nyakumɛ. I remember that, I think, ɛ Nyakumɛ. Ɣän cɛ tɛmɛ kääpä, ala ɣɔw lathɛ ji̱dä, lathɛ ciokä. Cɛ puɔ̱ny cu moc kɛ lip. Mɛn mi yɛ mual kä yɛ yiath piny. Ɣän, no, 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 no. Ɣän dualɛ kɛ kamera ni kɛ ɣän cɛn go̱r ba wee ɣän cɛytan. Ko la guɛy kɛ ni din ci tɛth dɔ̱ŋ teni cɛytan puɔ̱nydiɛn. I don't, cɛn go̱r bɛ tuɔɔkä. I try to be strong. Duɔ̱ɔ̱r mɛn cɛ käp tit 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 cä nyuur. Mɛn cä cuŋ ci nɛ diaal ben cakɛ bä lath wi̱i̱dɛ bä mɛ ɣɔyɔli. Puɔ̱nydɛ cɛ lath. Cɛ puɔ̱nydɛ lath. Kä ciɛn wi̱i̱ la buɔ̱mä. Kä ciɛn go̱r bä tɛth. Ciɛn go̱r bä tɛth. But ca ŋäc ɣöö jɛn tëë mi jiɛn puɔ̱nydɛ, tëë mi a bä raar puɔ̱nydɛ, mi bä raar. Lɛt inɛ mɛ cɛ rɛ min, when you doing, shake, shake, shake your body. This is how in my body. Like that, lath mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. When I try to be strong, kä duɔ̱ɔ̱r dee a lɛ kä gua̱dä kä ruadä ri ni not a public kä la lɛn ka attack mɔ dhɔl tin dhɔl ji̱ luaak Kuɔth kɔn ti la pal i̱ pal kɛn kɛ na lɛn ka jiö nyin ŋa̱n ni kiɛn cɛn kɛ bi la lat. Kuoth a ran ŋa̱th ni Kuoth tut mi la pal kɛ tut. Kuoth la pal kɛ gat thep tɛ̈th mi Kuoth ɛ la lat kɛ ni walɛ na pal ba wen ɛnɛ Kuoth na thiap kɛ cɛn lät. I don't believe in ɣöö nɛnɛ tëëkɛ deliver. I don't believe it. Cɛn kɛ believe kɛ tɔ̱tɔ̱. Ɛn nɔmɔ ciɛ mar cɛ wä käp. Mɛ cɛ käp ɔ. Cɛ puɔ̱nydɛ cɛ lap. Ci duel kɛ li̱w wiee min cä rɔ ku jiɛc. Ɛn wa wiee ca kuak ɛ nya lia̱a̱. Wa wiee wa rɔ jek ala puɔ̱nydɛ cɛ la wä cɛ ŋɛny ala ɛn puɔ̱nydɛ bä. Cɛ ŋɛny kɔn. Cɛn kamera ni ti kɔn go̱r. Ci mi kuecä cɛ bä raar rɛy puɔ̱nydɛ. Ɛn min ca car kä Kuoth. Kuoth jäl kɛ ni mɛn da̱a̱n ni kɛ cäŋ däär. Cuɛ gur jɛ kä kɔrä. Wä gat lat ba̱ny piny kä lat wec mɛ ci rɔ dee pur rupi ti kɛ emergency mi ka̱n gua̱du kɔn go̱r raan. Cu gur rɔɔdɛ pur rup cuɛ ben go̱r. Cuɛ ben kä Noble Park gua̱c cɛ nɛn thi lat live. Cu nya lia̱a̱ cuɛ go̱r. Kä cuɛ jiɔ ba cieŋ. Kä jɛn cieŋ palä. Kä la wä palä rɛy Melbourne mëë Christmas time. Thil mi cien mi ci happen. Kɛn ɛmɛn tuɔɔkä. Mëë ca moc kɛ gua̱a̱th. Cä community. Kɛ riet in lat kɛn kɛ kɛn ɛ comni. Kɛ ɣöö lar kɛn ɛ yom diŋ ɛ nyaatdɛ mi gɔaa lät ɛ nɛy kä. Kä ci yom diŋ cɛ rɔɔdɛ gɛr. Ca ram mi lun ti kɔ̱kiɛn kä social media. Ɛ la ɣöö gak kɛ na. Latdɛ ti ci nɛy li̱eŋdiɛn go̱r. Kuoth ɛ yom diŋ kuɛ ri̱t. A loc kä ciaŋdɛ mi wen. Cikɛ wi̱i̱ ɛmɛ wuni. Ɛn cɛn ŋäc wi̱i̱ gua̱r nhɔk ɔ like this. Ɛn nhɔk wi̱c community dan nhɔk jɛ. But ɛn guɛ jɛ ɛn human. Mi tëë mi ji̱ ben rɛy cieŋdä. Dee tɛr. Mi tëë mi dee gaat kä yar dee tɛr. Kɛ ta̱a̱ gua̱a̱m kɛ gua̱a̱dɛ. But ka̱n ŋa̱c ɣöö lɔc community. Cɛ yɛ put. Ɣän ka̱n a ŋa̱c. Ɣöö tëëkɛ nɛy ti pal kɛ kui̱dä. Kiɛ nɛy ti guic ɛn ɣöö ci ciaŋ ɛn dɔ̱ŋ guic kɛn ɛ dee cieŋ ɛ jɛ ca päl. Kiɛ cäkɛ disappointed. Kɛ nhök ɛ nhɔk kɛn a. Ɣän cä ti jiäk lat ɛlɔ̱ŋ wec gua̱a̱r. But ɣän latdä ni my best ala ɣän. I've been quiet. Cia la̱th kuäärä. Ni kɛ 2018. Tuɔɔk lat kɛ 2013. I work with you. Ka̱n min cuc rɛy community kädan. Cia kuäŋ lät la nɛy tua̱th thuk. Bi na wä kä election. Bia luɔ̱c jɔk. Bi nɛy ti thuɔ̱k bä lɔ̱t wä thi̱n. Ɛ nhɔkdun kɛ cɛn kui̱c ɛ nhɔk yɛn. Ba run cikɛ ŋuan. I'm a young girl. Tëëkɛ ti ŋuan ti cä lät yɛn päl. Kɛ ɣöö cuɔ̱ŋ nhiamdun. Kuɛn run 2018 ti kɔn kä 2026. And I've been quiet. People are abusing my family, my mother, my father, my children, my sister. Kä social media. And then bäkɛ päl kɛ ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ kä lar jɛ ɣöö ɣän cien maar bä däk.